Al municipio de Lorica llegó la maquinaria de Invías para comenzar el mantenimiento del puente colapsado la mañana del 3 de octubre. Por la gravedad y el deterioro de la estructura del puente, se pensó que esta iba a ser demolida para dar una solución definitiva, teniendo en cuenta además la antigüedad de esta construcción y el estado en el que se encuentra. Cabe recordar que Invías ordenó el cierre total de este paso vehicular mientras se soluciona el daño estructural, por lo que se hace necesario tomar rutas alternativas por otros municipios, teniendo en cuenta que se trata de una vía nacional. En simultánea a esta hora se cumple reunión entre el alcalde Jorge Negrete con el secretario de Infraestructura Carlos Peinado y el director seccional de Invías Diego Abad.